Давай. Во, бас, сал. Сасай, сал. Ал, естеш. Абдрахим, болдын ба? А, коса бер. Ол өзіне аты түсірмейт. Давай, кет. Кет. Білмем, қосып келем, артынан келем. Мен бастайым бұл прямой келем. Жоқ. Аш. Давай. Кет, бисмилла. Құрметті қазақ елі, ал біз шықтық жаңа жүнгі, жаңа жүнді қолдауға, солға. Жаңа жүнді қолдаймыз. Жаңа жүнді қолдаймыз. Тоқта, айдем, тезірек жүріңдер. Жоқ, тұрма, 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 аяқ. Кет, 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 тезірек, тезірек, тезірек. Ерлан, тезірек. Жаңа жүнді қолдаймыз. Мына солға кетеміз, тезірек жүріңдер, тезірек. Ано, андар алға шықпыр. Ну давай, вон го, вон го. Солга, солга, вон го, вон го, вон го. Она алдан чыгат, давай. Не, Land Cruiser тур. Солга, солга. Вон го, вон го. Сол, айдай бер, айдай бер, айдай. Она пирог крус күнү чыгармай, казан келет да жүр. Она хамат. Я тезирек жүрмөр анадан. Тезирек жүрмөр анадан алдан чыгат тез. Жибермей кулат, тез, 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 давай, тез, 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 Давай, енді жүре беріңдер, айдаңдар. Давай, өпілі, топыраққа жүрмеңдер, топыраққа. Жүре беріңдер, асфальтпен жүре беріңдер. Міне, менттер келеді. Давай, айдаңдар, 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 айдаңдар. Айда, айда, қорқ. Леве, леве, леве. Арғарай, ауамыз, ауамыз. Жолмен жүре беріңдер, жолмен. Айдай, тура жолмен жүре беріңдер, ақырындатында. Ақырындатында. Құрметті қазақ елі. Ortaya şunu getirdi. Har. Жаңа жөнгі қолдаймыз, жаңа жөнді қолдаймыз. Қазақ елі біргіңдер. Қолдаймыз. Мен Мубарак Байдар. Назарбаев кетсін. Бауырымнан телефоннан. Жаңа жөнді қолдаймыз. Мына қаскелеңнің. Қаскелеңіне жүріп келе жатырмыз. Айтсы. Жаңа жөнді қолдандық. Назарбаев кет, шал кет. Шал кет. Қосылыңдар, қосылыңдар, қазақтан бізге ғана кіреді. Тура, тура, тура. Тура айдаңдар. Бөлісіп отырыңыздар. Мына қазақтан үлкен түрме. Түрме. Қашанға шыдай бересің қазақ елі? Алға Қазақстан, қорқпаңдар жігіттер. Жігіттер, біз батырлардың тұқымымыз. Ешкімнен қорқатын. Қорқпау керек. Мына тағдырымыз құл үстінде отыр. Жаңа жөнді қолдаймыз. Біз құлмыз, құл болмаймыз. Жаңа жөнді қолдаңыздар. Жаңа өлген бауырларымызды, батырларымызды қолдаймыз. Міне, қаскелеңде. Қазақтан мынандай түрмеде. Иә, қаскелең, біз мына акиматқа бара жатырмыз, акимат жаққа. Мына қордың ішінде тұрмыз міне. Жанымызда міне азаматтарымыз біздің. Еліміз, жеріміз деп міне қорғайтын міне. Жүргізбенді, машинаның артымыздан еріп отырсың, ортадан жүріп отырыңдар, ортадан. Жүре бер, жүре бер, ортадан. Ортадан жүріңдер, кім? Қосылыңдар жігіттер, қосылыңдар. Қосылыңдар. Қазақстан болашағы үшін. Міне, міне, басымыздан жүр. Еліміздің болашағы үшін. Жігіттер, құрбандар, шығыңдар. Еліміздің болашағы. Ояну керек, қой ояну керек. Қаскелең қаласы. Қаскелең қаласы, қосылыңдар. Қаскелең қаласы міне. Таратыңдар эфирді, таратып мынадар өшіріп тастау, қазір шабылдауы мүмкін мынадар. Оңға кетеміз қазір, оңға. Жаңа жөнді қолдайық. Жаңа жөнді қолдаймыз. Жаңа жөнді қолдаймыз. Жүре беріңдер, жүре беріңдер. Тура артымен, машинамен жүре беріңдер. Жаңа жөнді қолдаймыз. Бізге бостандық керек. Біз құл болмаймыз. Қосылмай тұр. Попытка повторна. Таратыңыздар.
Завершить қайта қосайын ба сосын? Иә, қайта қос. Жоғарыда тас тұсына сен деген бар. А, иә, алдынан түсіп, алдынан түсіп көтеріп отырмын да, Адыр әкем. Сен қосылып тұрма. Алдынан да, бәрінен де. Байқа жығылып қалма. Жаңа жолға бостандық. Жаңа біз қазақ еліне бостандық. Байқалаңдар. Біз біргеміз. Маңғыстау. Біз біргеміз. Нағаузенді қолдаймыз. Саяси тұтқындарға бостандық. Саяси тұтқындарға бостандық. Пенсия 2 есе көбейсін, жалақы 10 есе көбейсін, газ 0 теңге болсын, газ. Газ 0 теңге болсын. Саяси тұтқындарға бостандық. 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 Мына кімдер, журналистер ма, мына екі бала? Журналистер иә. Қай блогерлерсіңдер ма сендер? Мына шетмен жүрмеңдер ма, сирак, сирак, сирак сындырған. Ал мәште жүре берсін, қорықпаңдар, артымен еріп. Әдейі деді. А, артта ане менттер келе жатыр, сопровождать етеді артында. Бер, бер, бер. Бер, мына жүрмең сирак сын кетеді. Е, ортаға қарай жүр, ортаға. Ана артта не екеу келеді, Land Cruiser мен тағы бір ана полицейский машина. Қара беттер бұлар. Жақында оған қорқады. Көрдіңіздер ме? Көт жоқ, бет жоқ. Құрметті қазақ елі, біз мына шыққанымыз мына. Бүкіл Қазақстан елімізге өзгерістер керек. Қазақтар, бауырларым, батырларым, қорқпаңдар. Шығыңдар. Шығыңдар, қорқпаңдар. Қаскелеңге келіңдер. Мына бандит билік 30 жыл бойы тонады, ары қарай да тонап жатыр бізді. Қорқпаңдар ештемеден, жігіттер. Бірақ өлім, біз өлімнен де қорықпаймыз. Қорықпаймыз ештеңеден, біз ештеңеден қорықпаймыз. Атса атып тастасын, біз қорықпаймыз. Жаңа жонды қолдаймыз. Бізге алтын сандықтың үстінде отырып, жалаң бұт отырмыз. На 30 лет бездарного правления Назарбаев продал все. Молодец. Түпті қалған жоқ. Обращаюсь к европарламентариям. Казахстан это большая тюрьма. Вот смотрите, мы специально вошли в эту тюрьму, потому что в Казахстане попираются права человека. В Казахстане больше политических заключенных. В Казахстане... Казахстан занимает второе место по суициду. Косыл, косыл. Косыл, косыл. Косыл. Корпандар, жігіттер, бауырлар. Корпандар, жүр. Жүр, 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 қосылыңдар. Жігіттер. Ана арттағы екі мент қане сигнал бер келеді, қазір алдымыздан қоршауы мүмкін. Біз одан да қорықпаймыз. Келіңіздер. Бұл бейбіт, бейбіт нәрсе бұл, бейбіт. Мына бейбіт шеру, бейбіт шеру. Бізде қолымызда телефоннан басқа ешқандай ештеңе жоқ. Қорқпаңдар жігіттер, Қаскелең халқы қосылыңдар, Қазақстан халқы шығыңдар бәрілерін, қорқпаңдар. Қанша қорқа береміз. Жаназен қазақ елі, біз Жаназенмен біргеміз. Жаназенді қолдаймыз. Міне, қаруларымыз да бар, міне. Міне, бар қаруымыз осы міне. Міне, ішінде бәрі нәрсесі бар, қаруларымыз бар. Су шашатын. Жігіттер бөлісіп отырыңдар, бөлісіп отырыңдар. Міне, прямой эфирмен өлсіп отырыңдар бәрілерін. Міне артымызда, артымызда міне полиция. Шал кет, шал кет, Назар... шал кет, шал кет. Назарбаев кет, Назарбаев кет. Назарбаев кет. Назарбаев ұрлықшы. Назарбаев ұрлықшы, өзің қамын ғана ойлаған. Шал кет. Назарбаев убийца. Сатқын Назарбаев, елін сатты Қытайға. Сатып жерде бәрін. Бәрі. Жастардың болашағы не болады? Жастар! Жастар, сендер үшін шығып отырмын. Келіңдер. Ортақ алаңға келіңдер. Келіңдер ортақ алаңға. Акиматқа. Концерт болады. Ана жіберме, ана метті, бет жібермеңдер. Ана түрмеңдер, ана жібермеңдер, ана метті. Ана перекрёсткіде қорсайтқа, жібермейді. Я вообще это корсает как. Аня, алдымызға, аня, полиция начинается кетті. Қорқақтар. Не істерін білмейді, а? Я, не істерін білмейді. Қазір жерді тоқтатады қазір. Көпірек қояды қазір. Қорқпаңдар, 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 қосылыңдар. Қара беттер тоқтатқай жатыр міне.
Мен осындай жүрө бериңдер, барып келиңдер. Осылай чыкканга. Жүрө бериңдер, жүрө бер. Булай, солго бурул, солго бурул. Солго бурул. Снимайте эти бурул. Снимайте, снимайте. Снимайте, давай, жүрө бер. Осылар менен Назарбаевдин мен бандит жүйөлөрүн осылар менен башташат. Представьте, представьте. Ай, ай, жүрө бер, жүрө бер, жүрө бер. Жүрө бер, жүрө бер. Остановить. Нет, нет. Топлай, булай, кет. Маска. Вонга, вонга, вонга. Ты на кого здесь, что? Давай. На коровет-то гарандар. Тура вот там есть, тура вот там есть. Бандитара, бандитара. Бандитара. Гарандар. Назарбайтын шакалдарын гарандар. Представить еткен де жок. Бөрсіп отымдар, жігіттер, бөрсіп отымдар. Халық бізді. Келе келме, мына тына түрлерін қара, міне, майор түрін қарандар міне. Жолдан қашпасыз. Жолды бөгеттемеңіз. Ашты өтіп отырам. Жолды бөгеттемеңіз, разымын. Сіз жолда шықтыңыз. Кет, кет. Назарбаев, кет. Назарбаев, кет. Орта қарай. Жана өз енді қолдаймыз. Жігіттер, бөрсіп отырдыңдар. Қарабетті алыңдар мына қарабетті. Құдалы болмасын. Жаңа өзен. Бостандық бізге. Жаңа өзен. Бөрсіп отырдыңдар, қорықпаңдар, шығыңдар, қат келеді ме? Не Алматының белсенділері. На жана өзендегі батырларымызды қолдау орталықта қалған Қазақстан. Саяси. Жаңа қолдаймыз. Тұтқындарға бостандық. Тұтқындар жігіттер елім. Мен Мубарак Айдар Бергенді бәрлерді. Тура отырмыз. Бәріміз бір нетеміз. Қазақ еліне бостандық. Назарбаев құл қылды. Қорқпандар бауыр. 30 жыл болды бізде қонаватыр Назарбаев. Еріңдер. Рухтарымды көтердіңдер біз батырымды құмымыз. Қорқпандар ештемеден шығындар алға. Қазақтар шығындар. Бұра бастар төмен. Бастарды көтеріңдер, қорқпаңдар. Қосындар Назарбаевтан қорқпаңдар Назарбаев. Бандит. 30 жыл болды бізде тонап отыр. Немесе қорқасыңдар? Рухтарыңды көтеріңдер, батырлар тұқымдары болсаңдар. Рухтарыңды көтеріңдер. Қорқпаңдар, міне. Назарбаев кетсін. Міне мына жігіт, мына майор бізге қосылды, міне көріңдер. Жаңа өзенді қолдаймыз. Бізге қосылды. Жаңа өзенді қолдаймыз. Бізбен бірге келе жатыр, міне қосылды. Міне майор қосылды бізбен, шествие жасап келеді. Майор қосылды, қарабет болып еді, қосылды, қараңдар. Қорқпаңдар. Қазақтар шығыңдар. Шығыңдар қосылды. Майор қосылды міне. Қалды. Ей, так, большая тюрьма. Бұл қазақтың жері бір түрме. Қазақ тілі 30 жылдың ішінде түрме болып кетті. Тура, тура. Тура жүре бер, тура. Түрмедеміз, консулда. Мына иллюстрация ғой. Бала шағамыздың байқуасы. Бөрсіп отырыңдар, жігіттер. Бауырларым, бөрсіп отырыңдар. Қорқпаңдар. Енді міне, пусть этот год станет переломным. Қосындар, давай, присоединяйте. Міне, екі қарабет келе жатыр, қараңдар. Міне, қорқпаңдар ештемеден. Міне, бір қаруымыз қолда ештеме жоқ. Мынау тек қана бейбіт шеру. Бейбіт шеруге қорқпаңдар. Қанша рұқсат сұрайды, ешкім рұқсат бермейді. Ей, шалбарларыңды шешіп тастаңдар, ей, еркек болмасаңдар. Қатын болмасаңдар.
Шешіңдер, міне қарабеттер қараңдар, Назарбаевты қорғап жүрген. Міне, Назарбаевтың жүйесін осылар міне ұлартып жүрген. Міне, түрлерің жақтылар, жаттап алыңдар. Танып алыңдар, танып алыңдар. Бүкіл Европарламент депутаттарына жолдайым. Міне, Қазақстане творится без предел. До 30 лет. Бездарного правления диктатора Назарбаева. Қаскелен, қаскеленге келіңдер, қаскелен. Алға Қазақстан! Саяси тұрмаға бастандыр! Қана бір шүшкет түсін кетті ғой. Хакиматқа барамыз. Қосындар, қосындар. Өшіп тастауы мүмкін, блоктауы мүмкін, жазыңыздар. Ештемеден қопандар. Бөлісіп отырыңдар, бөлісіп отырыңдар. Аға Алматы. А? Алматыға кет. Жолдан ұстайды ғой Алматының былай төмен. Жоқ, Акиматқа, Акиматқа тоқ қылайық. Қазір міне светобордан солға барамыз. Светобордан солға. Акиматқа жетіп алайық болды. Иә. Жігіттер бөлісіп отырыңдар, қорықпаңдар, қосылыңдар. Акиматты деді ғой. Бәрі жақсы болады, қорықпаңдар ештемеден. Құрдыңдар ма, милиция шабуыл. Ұрлық, қарлық, жемқорлық. Міне майор. Қосылыңдар, қосылыңдар жігіттер. Назарбаев жүйесін құрды көріп қосылыңдар, қорықпаңдар. Міне қарабет қосылды, міне қарабет. Ұшартты, ұшартты міне мына, мына түрін танып алыңдар. Танып алыңдар мына міне мына жігіттер. Міне. Мына итеріп бара жатыр. Міне мына мына майорды танып алыңдар. Бөгет жасап жатыр әне. Бөгет жасап жатыр мына қарабет. Бөгет жасап жатыр мына майор. Он тоже мент, мент. На турн танул он даже не видел. Участковый, ну. Не права защитниктар бәрі. На нелинг русского, на харабетный. Райнбек участковый. Маған да келген. Мына шоу да келген маған. Ютубтың звездасы болады, ютубтың звездасы. Ленина бар ғой. Жемқорлық тоқтасын. Адайлар қайдасыңдар? Шығар, шығар. Лениндан қоршақай тұр мынада. Тура кете береміз бұнда. Ленин. Қазақтар. Қазақтар. Жерің үшін. Елің үшін. Жерің ұрпақ үшін. Жерің ұрпақ үшін. Солға кетеміз, солға. Аға солға ғой. Яна, анау кеп қалды, анау кеп қалды. Анау жават қазір, анау жават. Осы көшеде ма? Я былай түсу керек болады ғой негізі. Давай түсе бер, сол. Анау. Алдымыздан шықты міне. Я, я, солай шық кет, солай, тез, тез, тез. Тоқтат. Былай, былай, былай. Давай да түзей, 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 жібермейді. Міне, міне, міне. Айда, айда. Қорқпаңдар, қорқпаңдар. Оңға қарай, оңға қарай, оңға қарай. Аудармаңдар, аудармаңдар. Жібермейді. Қорқпаңдар, қорқпаңдар. Міне, қараңдар, қараңдар. Қорқпаңдар. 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 Қорқпаңдар, қорқпаңдар жігіттер. Қорқпаңдар. Түкістей алмайды, қорқпаңдар. Кеммейді. Түкістей алмайды, қорқпаңдар. Кеммейді жігіттер, қорқпаңдар. Қорқпаңдар, түкістей алмайды. Мына түрдің қарда помни вот это. Вот это вы запомните. Мына танып алыңдар, міне, міне. Міне, гражданке ходят. Все, держать, не давать вперед идти. Қорқпаңдар, жігіттер. Қорқпаңдар, қорқпаңдар. Қорқ, жігіттер, қосыңдар, сендер. Кел, қосыңдар. Қорқыңдар, қорқпаңдар. Міне бір қарабет келді. Түгістей алмайды, қорықпаңдар, осы жерде тұрамыз. Біз жеткен жеріміз осы міне. Ана жақта жеткізе алмайды бұлар. Міне, қорықпаңдар, қорықпаңдар. Міне, Абдрахман. Ниязбек ағамызды міне. Кетіп балалар, артаман. Қолын тіліп жерде міне, қанағы батыр міне. Скорый шақырдыңдар. Блогер ғой, тұрып. Скорый шақырдыңдар, скорый вызывайте. Скорый шақырдыңдар, скорый вызывайте. Скорый, скорый. Қорықпаңдар, жігіттер, қолына келіңдер, қолыңдар. Алға Қазақстан. Жаңа өзен жасасын. Жаңа өзен. Жаңа өзендегі батырларымызды қолдауға шықтық. Жаңа өзенді қолдауға шықтық. Міне Назарбаевтың қолдаушыларын қараңдар. Қорқпаңдар ештемеге. Қорқпаңдар. Не істедік? Мына таратыңдар Европалардың парламентке. Қазақстанда тюрьма. Мы хотели показать. Міне қараңдар әне. Ничего. Қорқпаңдар, қорқпаңдар.
Қорқпаңдар, түк істей алмайды бәрі. Қорқыңдар, қазақта бұл. Міне қараңыздар, қандай не істеп жатыр. Қалсыңдар, үйде өгіш. Міне қараңыз, Қаскелеңнің ауылы, Назарбаевтың ауылы. Қазақтар, шығыңдар, келіңдер, келіңдер қазақтар. Келіңдер. Қорқпаңдар, қорқпаңдар. Жаңа өзенді олдап шықтып. Береке. Көлдеген жақтың. Жо, жо. Қарабет, мына тұрың қараңдар, мына қарабет. Мына қарабетті қараңдар, міне, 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 мына маска. Түксе елмейді. Ұстама деп айттым ғой. Кім ала? Анамыз. Ай, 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 шаш. Таныстырғанда шығар. Қорпандар, қорпандар, қосындар, қосындар. Қараңдар мына түрлерін. Қараңдар Назарбаевтың. А, батырларын. Молодцы, молодцы. Кеңдер. Эй, бәрі тартқылам, шешелмейсіңдер сендер, ол неғып түсіндер, тартқы шешелмейсіңдер бәрі. Естеп түсіндер. Мына қолысы, мына бектің, бектің қолын сындырып атыр, омағандар. Тарт, тарт, тарт. Тарт, тарт, тарт. Все, не трогай. Айда, кетіндер. Кетіндер. Ах, блядь. Кетіндер. Шаш, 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 шаш. Сетіндер. Сетіндер. Жер жолға шық, жолға, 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 жолға. Жолға, мына жолға шықма. Пробка, пробка сөз давай. Пробка сөз, пробка сөз, пробка сөз. Пробка сөз, пробка. Пробка. Все, все, все. Не, не. Все, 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 все. Все, все, все. Тохта, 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 тохта. Шығындар, шығындар, қолтындар, қазақтар, қорқпаңдар. Қорқпаңдар, қорқпаңдар, қорқпаңдар. Қорқпаңдар, қосылыңдар, жігіттер. Жолға шығыңдар, жолға шығыңдар. Жолға, жолға. Жолға, жолға. А он на арка, арка, арка. Давай, давай. Похуй. Не, не, похуй, вот похуй, оружие, да. Вот наше оружие. Похуй, нахуй. Похуй. А что, раз, два, три, отходим. Отходим, раз, два, три. Вот это сюда. Да, Козьма, газ сейчас ты, газ. Газ сейчас ты. Газ сейчас ты. Газ, газ сейчас. Газ сейчас ты, газ. Газ сейчас ты, сука. Газ сейчас ты, газ. Газ.